Amen. Amen. Nkosi. Ndithunyiwe. Awu wathumeka mntanam. Awu ewe. Ewe. Yes. Umoya kaThixo kuthiwa uphepheza akuthanda khona. Nam ngale mini Awu. xa ndiza kunyathela phaa kulaa ncwadi kaMateyu 27 kuthiwa ivesi 46. Ke kaloku malunga nelixa lesithoba wadanduluka uYesu ngelizwi elikhulu. Aginye ingwiqi. Wathwala izono Yesu zingezono zakho. Walihlawula ityala. Awu. Ingatyala izilando zakho zonke. Awu, sabena kuthi. Bawumbila. Mntanam. uYesu udiniwe. Ewe. Ndibona uYesu odiniwe. Awu, ewe. uYesu kuthiwa khangalali. Khangalali. Ubusuku bonke. Yes. Engena kwinkundla yeenkundla zamatyala. Ngoku udiniwe. Ndine-picture yomntu odiniweyo. Awu. Ndine-picture yomntu ogqisa igazi. Awu. Ndine-picture yomntu onokubila. Awu. Kuthiwa masukubila kwakhe kwakungamachaphaza egazi. uYesu bawo athi uzibone yedwa ngeli xesha phantsi komnqamlezo. Ewe. Kuthiwa uYesu uxhonywe ngentsimbi yesithoba. Ngoku yintsimbi yesithathu. Ewe. Kunjalo. Kuthiwa kusisithokotho sobumnyama. Hey. Kuthiwa bavela boyika abantu bankwaya ngoba zange yenzeka le nto. Kuthiwa ilanga latshona emini. Emini elanga. Kuthiwa iintaka zathi cwaka. Awu. Kuthiwa iinkukhu zikhwele emithini. Nonga kusebusuku. Ngoku uYesu umanxeba udiniwe. Khwela mane nongoyiki. uYesu ngosi Uza kakuhle. Uvile. Okokuqala uvula umlomo. Wathandazela ababulali bakhe. Ewe. Wathi God forgive them. They don't know what they are doing. Yes. Wavela ixesha lesibini uYesu ethethelela isihange esecaleni kwakhe. Wathi today. Yes. I'll be with you in the paradise. Kuthiwa waphinda wavela uYesu okwesithathu. Wavula umlomo wakhe. Kuthiwa ngelo xesha uYesu uyithetha nje igazi liyazihlela emzimbeni wakhe. Kodwa isimanga kuthiwa kalili. Bambhaxabule ngezibhebhu benza zonke into ezibuhlungu. Kuthiwa wavela icala lesithathu. Kuthiwa uyale Maria kuYohane. Ewe. Wathi Woman. you hold your son. Awu. Wathi son. You hold your. Yay! uYesu udiniwe bazalwane. Ewe. uYesu udiniwe. uYesu ke ngoku kwalixa lesine ezawuvula umlomo. Kuthiwa wakhala. Wakhaliswa yintlungu yomphefumlo ngoba kaloku ubona yedwa. Kodwa uye wakhumbula into ebekhe wayithetha le nto kubafundi bakhe. Wathi kuzilixa noba nindishiya ndedwa. Lowo ayekowabo. Ewe. Wathi kodwa ke andidedwa Never be alone. Kuthiwa bathi abanye xa bekujonga
le nto uba uyesu uzibone eshiyiwe kuthiwa wayeshiywe ngenene nangenyaniso kodwa bathi abanye ukuba akamshiyi umntu wakhe kodwa ndithi nam uyesu wayeshiywe nguyesu uthixo wakhe ingambuya sashiwe ngamatyala ethu zizigulo zethu bubugwenxa bethu uthi buso wakho uyakusithelisa umntu onezolo uyayicacisa uyohane phaa usuka kulaa verse 14 ukuhlanayo uthi uyesu ubugwenxa bethu bodwa ebenokubangela into basishiye kunjalo uthi ubuso bakhe usithelisa kanye xa sisesonweni apha kwele ndawo uba kweli lizwi ndibona indlela yokulungisa isono ndibona indlela yokuvuma isono ngoba kuthiwa uthixo ubugwenxa bomntu ongasivumi isono akamfuni kuthiwa masivume ngentliziyo sicela uxolelo ndibona indlela bawo yokusikhalela isono kuthi ube nesazela sesona kaThixo sesono ngenxa yentlungu uthixo wasifela amatyala wethu ngayo le mini kuthi uyesu uvula indlela yokuxolelwa kwesono ngoba yena selifela ityala kuthiwa wakhala uyesu walila wathi Eloi Thixo wam undishiya